El mundo ha amanecido con el ruido de la fiesta, las resoluciones y la prisa por empezar de nuevo. Pero la Iglesia en este primer día nos pone ante una mujer, María, y nos pide que escuchemos el silencio de su corazón. El Evangelio de hoy, que nos narra el encuentro de los pastores con la Sagrada Familia, no nos pide hacer ruido, sino observar la postura de la Madre para entender dónde comienza la verdadera aventura de la fe. No en lo que vemos, sino en lo que guardamos. En el pasaje hay mucho movimiento. Los pastores corren, encuentran al niño y luego contaron lo que les habían dicho de aquel niño. Y la reacción general es de asombro. Todos los que lo oían se admiraban. La religiosidad superficial se detiene en el espectáculo. Somos rápidos para ver el milagro, contarlo y admirarnos de la novedad o el evento extraordinario. Somos la multitud que se asombra de las luces de la Navidad, de los cánticos de la misa, del fervor del momento. El texto cierra con la circuncisión de Jesús, un rito legal y externo. El riesgo de la religiosidad es cumplir con el rito, el censo, la circuncisión, la misa de precepto, la tradición, pero dejar el corazón intacto. Nos enfocamos en el cumplimiento de la norma, pero el asombro y el rito se quedan en la corteza, en el ruido del evento, sin penetrar en el alma. El peligro es que todo el mensaje de Dios se quede en el ruido del asombro y no se convierta en vida, en carne dentro de nosotros. Frente al ruido de la gente que habla y se admira, el Evangelio nos revela el secreto de la maternidad de María y por ende el secreto de la fe. María, por su parte, guardaba todas estas cosas meditándolas en su corazón. Aquí está la aventura de la fe en su máxima expresión. Guardar, proteger el misterio. María no salió a dar conferencias, ella guardó. La fe es el arte de proteger la palabra de Dios de la dispersión y el ruido. Significa que lo que Dios me revela en el pesebre no es para el show exterior, sino para la custodia interior. Meditar, hacer lo propio. La palabra griega para meditar implica comparar, confrontar, sopesar. María no se limitó a escuchar la palabra, como los pastores, sino que la puso junto a su vida, el ángel, José, el pesebre, la profecía, la ley, para que se hiciera sentido y la transformara. Ella no es madre de Dios por un milagro mágico, sino por esta obra constante de asimilación interior. La fe es la aventura de llevar la palabra de Dios a la mesa de nuestra vida para que alimente cada decisión. El título de Madre de Dios es el fruto de esta vida interior. Solo quien guarda y medita la palabra permite que ésta se haga carne en su propia existencia y nazca para el mundo. Hermanos, en este primer día y celebrando a la Madre de Dios, la pregunta es: ¿cómo vamos a vivir el 2026? ¿Desde el ruido de la superficie o desde el silencio del corazón? El ruido de la religiosidad nos pide muchas resoluciones externas. Voy a hacer, voy a ir, voy a participar. La aventura de la fe nos pide una sola resolución: ser como María, guardar, proteger las luces y las gracias de la Navidad de la prisa del mundo. Meditar, tomar la palabra de Dios y dejar que confronte, purifique y dé sentido a nuestros miedos, fracasos y alegrías. Que Santa María, Madre de la Palabra y Maestra del Silencio, nos enseñe a hacer de nuestro corazón, a lo largo de este año, un lugar fecundo, donde el Verbo se sienta siempre acogido, guardado y meditado. Amén.